Banner Salama Ingleng. Yo, atumi a-comment, atumi apo hedi, comment nangpidun, Sarkuru Ingti pamunin hedi, nephan si ingcham. Oh, me ingcham. Nang pakla. Pakla dun ningje thap reti mat ko. Ako to lang bon ko de ne, pakla bon de. Kali. Ingcham po. Nang pakla lo ko. Pakla. Adi ne ka biya ko san no ko ba. Gom pale. Nangkai alam ke nangkai le chichinino. Nekai alam ke nekai si chichinipo. Mai along achiklang ke nang ta me-o-elo, ne ta me-o-elo. Chinilo bo. APHLC amonit lo ta nangpudetpo. BJP atum nangtok unvekvelo. Ne BJP amei alongsi do mati. Nang nangphu ave nang matha yang kong kavelo. Chinilo bo. Dolang lason comment inut banghini. Nang he kachinine kabujije ong kiluthu ong si nephan nangputhu relo. Chinilo bo. Doctor Solomon Engleng a-channel along pen nangtum theklongbomji. Ason kaprek kaprek, a-film, a-video, anoksa, alam, atomo, alun. Lasi don atum. Mai along kachiklangdun hedi. Nangning tangso det ma lapu-an ta ningjedun thekthedet ma nangke. La comment ketokdun nang ma lake kethe. Ka Karbi ke nang inso me-ong nang so Karbi ke he. Doctor Solomon Engleng a-channel pen nangtum theklongbomji ason ason alam, ason ason atomo, ason ason aphurkimo. He, neli olai lapo. Komat ma keklem neli olai lapo. Oh. Langtha don atum. Padang. Ako isi do-ik lang, ada inut do-ik lang. Ladak theklong abang ke bidi sar pu he. Mai, aling ta kesar apun do thekthedet oh. Neli kesar apun lo, kesar ta sar selang he ta kesar apun lo. Adam sar along si neli ada kethandun pu, Hemprek alam thandun thekthe. BJP alam thandun thekthe, chinilo bo. APHLC alam neli than damde mati hadak. Neli la kethek apotsi thanlo, adam sar atomo si neli kethandun ponte. Kopi a, ne kesar lo neli ke, lun barim si kethandunlo, bang lun barim lun thaplo, lun barim si kethanlo ponte. Sinder alek si nangpa-iji po hai. Nangliphan ke hi alek lo ko nangpa-iji. PIR lo nangli, ha? Ahok a-Karbi li pote lapuson alam nangli ningjejedetji. Lam keho lam kephik nangli ningjejedetji. Nangli lam keho nangpilo, neli lam keso si nangpiji chinilo bo. Ha? Nara Karbi lo nangli. Neli kopi amonit lo nangli nangchini ma. Neli kesar apun pa, kesar apun ma nangli ke kopi apun si kedo lo ante, oso apun lo. Matha nangli akong kave. Nang inso thu meme, oh. Doctor Solomon Engleng. Ako isi comment do-ik lang, Sanjoy Teron. Kadang arui tiki ason nangmi nangphuklim de, non ke nang J.I. Kathar aphan ke lang ta ingtungte le bo pu. Sapur, neli ke J.I. Kathar aphan ke sapur. Nangli parbe baka matha. Neli ke J.I. Kathar aphan ke sapur. J.I. Kathar aphan hairi pu pede ke hai noi pusi kipu ke neli ke. Doctor Solomon Engleng a-channel pen theklong alang kali don atum. Neliphan ke la nangpu ta nangpu ada tali ta avelo ti don atum, neli ke thangta klempek the BJP le dun sita. Rajen Timung ke lak lak ke APHLC aphan si bang ke kalili kalanglang tovar japun aret bonte. Matha anta he. Neli ke inutvet, ako rong aso. Neli ke neli hem keduk ong apotlo. Kethek kendi ong apotlo. Kilulo, hok neli ke kilulo rong aso neli ke pilo. Rajen Timung aphan langdam te ning kangpek bonte. Hala ke bang APHLC ne ne atum si bang ke ingsok pon are. Bang pon are. Ani bang mai meeting kedo. Inut bang nang Rajen Timung aphan pu ap mante. Theklongbom alang don atum. Nangtum ko-an ma la-an lo ne ta kevangji. Chinilo bo. Bade bang an churi ne pulo ma, ha? Poisa sika isi ta enri pu ma. Ne BJP, APHLC bang BJP kedun apoisa ke choche nangthanlo bo. Choche ke neli. Komat CM EM hena pilo. Nephan nangpi bang ave. APHLC amen pen ne poisa chohang he. Chinilo bo. Nangtum ko-an ma an, pilo, dak comment nangkepidun ke, APHLC atum aphan charju seret hui le pote comment nangpipedet noi chinilo bo. Lang ta langledet no. A-video ma langledet no. Tret, tret, tingdoi lamu. He. Pilo, lahai nanglitum lam nangdindun nang dorkar. Rajen Timung aphan le puno, nangmahang ame dote. Chinilo bo. Ne rong aso thang kachinine kap-e aphan pilo nangpu nai. Kilu bo neli kilulo. Nangtum nangpote he kilulo. Ha? Chinilo bo. Hai tu kiri atum kam klem ba meno ante. Don atum, selam ring leng kacheder along lang ik tha.